Дыгургомы археологтӕ дӕсгай ӕзты къахынц историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бынӕттӕ. Хуымӕтӕджы нӕ сӕ къухы бафтыд нӕ дуджы размӕ ӕхсӕзӕм-ӕвдӕм ӕнусты хъобайнаг культурӕйы историон дзаумӕттӕ ссарын. Цы сын бантыст ссарын ӕмӕ сӕм цавӕр фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдоны тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ахӕм куыстытӕ кӕнгӕйӕ нӕмӕн хъуамӕ уай быхсон ӕмӕ фӕразон. Алцыдӕр у ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын, уымӕ гӕсгӕ ацы бынӕтты иртасӕн куыстытӕм хъӕуы арӕхстгай ӕвналын. Археологон куыстытӕ ам 30 азы цӕуынц. Ӕппӕт уыцы рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд цалдӕр цымыдисаг культурон цыртдзӕвӕны ссарын. Зӕгъӕм, дӕсныты горӕт кӕй хуыдтой, уый. Ацы куыстадон поселок хуыйны Сауар, хауы Хъобаны культурӕмӕ. Историон иртӕстытӕм гӕсгӕ уыд нӕ дуджы агъоммӕ фӕндзӕм-цыппӕрӕм ӕнусы. Археологтӕм бантыст дыстдурынгӕнӕн ӕрмадзы сбӕрӕг кӕнын. Ныртӕккӕ дзы бӕлвырдӕй зынынц уыцы дӕсӕй цыппар. Ам цы дзаумӕттӕ кодтой, уыдон ӕппӕт Дыгургомыл парахат кодтой. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм егъау куыстадон поселок хӕхбӕсты иунӕг ӕмӕ фыццаг у. Цы уавӕры ӕрхӕццӕ ис ныры дуджы онг, уый дӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ у. Историктӕ дзы ссардтой дӕсдургӕнӕн, аст металлургон, дыууӕ стджытӕй нывӕфтыдтӕ кӕм кодтой, ахӕм ӕрмадзтӕ. Уыдис дзы фондз культурон центры дӕр. Ахӕм историон ӕвдисӕнтӕ-иу кӕд ссардтой, уӕд уый рагон бердзенаг ӕмӕ ромаг куыстадон кварталты. Археологты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы бынат хъуамӕ ӕнӕмӕнг суа музей. Ну, будет большой, скажем так, грубейшая ошибка. Ацы ранӕй музей арӕзт куы нӕ рцӕуа, уӕд уый стыр рӕдыд уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ нӕдӕр Кавказы, нӕдӕр Кавказмӕ хӕстӕг рӕтты нӕй. Куыстытӕ кӕронмӕ кӕд фӕуыдзысты ӕмӕ сӕ цас бахъӕудзӕн ам бафӕстиат уӕвын, уый ничи зоны. Поселочы фӕзуат цас уыд, уый дӕр ныридӕгӕн бӕлвырд нӕу. Цымыдисаг культурон цыртдзӕвӕн бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕрӕмбӕрзынц полиэтиленӕй, алывӕрстӕ ӕрӕхгӕнынц дуртӕй, кӕмдӕрты сыджыт дӕр ӕркалынц. Археологтӕ зӕрдӕ дарынц ӕмӕ ахӕм мадзӕлтты фӕрцы горӕт фидӕны музейӕн сӕ бон бахъахъхъӕнын суыдзӕн. Йӕ фӕзуат чысыл нӕ уыдзӕн, стыр историон нысаниуӕг ын кӕй уыдзӕн, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа ӕмбӕрзт. Дело в том, что печи, они... Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ пецтӕ ам ӕлыгӕй конд сты, сӕ бындур та дурӕй. Уымӕ гӕсгӕ музей уынджы арӕзт куы рцӕуа ӕмӕ йӕ куы ницӕмӕй бамбӕрзӕм, уӕд дзы ницы баззайдзӕн, хъӕуы йӕ ӕрӕхгӕнын. Объект бахӕсдзысты иумӕйаг паддзахадон реестрмӕ. Цӕмӕй йӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕмыл банымайой, уый тыххӕй саразын хъӕуы сӕрмагонд экспертизӕ. Фӕлӕ уыдӕттӕн ӕхца нӕй. Республикӕйы бюджет Дыгургомы цы археологон иртӕстытӕ цӕуынц, уыдоныл нӕ ахады. Он, к сожалению, у нас никак не попадает под Мах археологон иртӕстытӕ иунӕг программӕмӕ дӕр нӕ хауынц. Чи зоны нын искуы радих кӕной фӕрӕзтӕ, цӕмӕй регионалон нысаниуӕг ныффидар кӕнӕм. Гӕнӕн ис, ӕмӕ федералон нысаниуӕг цы цыртдзӕвӕнтӕн ис, ахӕм ног дӕр нын радтой. Уый аккаг у. Куыстытӕ бакӕныныл архайы стыр къорд паддзахадон историон музейы кусджытӕ ӕмӕ бархионтӕ, уыдонимӕ ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Сӕхи хардзӕй сарӕзтой историон комплексы макет, 3D-хуызӕй сног кодтой. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ историкон-культурон экспертизӕйы тыххӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иртӕстытӕ сӕхӕдӕг дӕр саразиккой, фӕлӕ сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ уыйбӕрц нӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕм, уый уавӕр фӕрогдӕр кӕнид, уымӕн ӕмӕ се стырдӕр бӕллиц у, цӕмӕй музейон комплекс саразой. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Дедегкаты Сергей, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.